Ini la so video lo nani tumhan nang kiwan pi la bangkela son lo RationCard Kedo Atum Kopi PLC non Kelong wai man la non aprang Kopi PLC Kelong lang ma la so puthak pini nali tumafan la so video along klar dagalam nang than pachini ponikpo nali tum la so YouTube channel subscribe kelang pode subscribe ikon la pen video nali tum tini ne pin pen share ponigon tante non pathiek pen RationCard dolote Kopi PLC Kelongji ma la update puthak le pathiek pen lang polonang la pen chethan polonang Tare non chethan polonang ASSAM RationCard holders benefit lapen e-KYC update mate non hejong puthat da RationCard Kedo Atum ban isi update labang ta da kapiklang pondo lapen RationCard non Kedo Atum Kopi PLC Kelong ma lapen non Kelongji ma la soputhak stame chethan polonang lapen nalitum Kelongji benefit for ASSAM RationCard holders nalitum da screen along thek polong ikpo Kopi benefit si mate ali sinon Kelongji ma lapen Kelong tang lama la so puthak chethan polona Assam issue two type of RationCard under the National Food Security Act NFSA mate government of Assam hin bestame dak hini RationCard dak paklang ponno mate pado ponno Kopi RationCard amen mala tanili nali tumpanang than pachini ponikpo kichengsi RationCard labang kenali tum dak theklong po AAY mate dak ento dia ana yosna pulo la AAY labang so RationCard labang ke labang so RationCard dolo plotang te for the very poorness household annual income under 1 lakh entitled to 35 kg of grains per household per month lapen la AAY RationCard Kedo Atum labang ke kiduk det atum mate kiduk pig atum mafansi labang so RationCard labang ke kapanong pilo kiduk pig wai fits tame ningkan isi along la lag si anta income ave atum mafansi labang so AAY RationCard labang ke kipi ponlo lapen dak AAY RationCard labang ke dolo pulotang te ladak bangkep labang so isiwet RationCard long le bangkep abang phuba abang filament do pustame Kelongji labangke sang labangke 35 kg wetsi long ponik poch achiklo jonwang lapen nalitum comment box along to pen pachini ikha nalitum along koso RationCard si kedoma la than pachini ikha lapen puthor la isi labangke la sono so RationCard amen labangke PHH puta pupon dak priority household labang so RationCard amen labangke Kichengsi labang ke AAY lo lapen adun tu labang ke PHH la so RationCard lo lapen la so RationCard labang ke for household with income up to rest 4 lakhs year lapen labang so RationCard ki pipon labang ke ningkan isialong lak flia tangka la ka income atum hansi labang so RationCard labang ke pipon lo lapen la so RationCard long labang ke per person pensi sang bang ke la lin tho an ki pipon lo mate jongsi RationCard along jongsi bahini amen do pulte lin cap long donikpo bangke thom polote lin crep ho long donikpo bangpli pulte lining koi long donikpo la so RationCard pen la bangke asinali tum long nali tum comment box long to pen pachini ikna ikha kalau ba RationCard sinali tum along ke doma AAY ma mate PHH RationCard ma laban chethan polona additional benefit include Kopi PC dak benefit mate ali la bangke kipi pono lapen non Kelong pono la so puthak chethan pono na lapen free lapen highly subsidies cereals rice weight lapen subsidy lahai bang akijoy pen lahai bang ke sang lapen kapre dim lason gihu pipini si ron pon sitame non Assam arlo bang ke sang si kiron pon lo la si sang la bang ke free of cost long pon ikpo lapen non la October achiklo la soningkan lo October chiklo jong siwang lo pulo tangte nalitum kedam ta hostame nili so puthak than pachini poniklo la sinon October chiklo pen pulo tangte ladak bangke Kelong ponji la bangke dal sta melong ponikpo la pen sini sta melong ponikpo la son thada ingti sitame long ponikpo RationCard Kedo Atum la bangke sitame lahai sang bangke akijo sikai sita tangka bang pinangne sitame lahai bangke dal punon lapen sugar punoy lapen ingti punon mata sol punoy lahai bangke akijoy pen bang long pon pe sitame market
bozar long ke nam pen mate ladak bang ador bang ke jum ben silong ponik po mata ke kom ben silong ponik po nali tum dak thek po long ji dal jong se market along nam lo puto dak ke pharoi si an ilin long pen en pondet ti tamina no nali tum la sang kiron vera dim jong se nam polte nali tum par kg along 69 rupees pen nali tum long ponik po son ta dak sini stamelo chini stamen ilitum market along jong si ilin an nam polo tangte dak foke ba troke bane ilin pen and that it is tami nona bang kenalitum ilin pen 38 rupees an se alang litum dak bang 33 diakta 38 rupees ador spensi long ponik po son data ingti sitamelo ingti sitame bazar long ke kom nailo krefo ba inko ane ilin pen na and that it is tame nalitum jong se la sang ka olaya dim ba sang kirona dim jong se nam pulote ilina long pen nalitum sika cap ador pen long ponik po lalo la non update kimi bangke non Oktober pensi labang soli bangke long ponik po lapen orunadoi scheme sitame ration card Kedo Atum si long ik chodri puta ke damtang hodak than pachidi ponik lo lapen ration card Kedo Atum si non bangke akimile apply dun sitame apply long chotpo asila dakta nalitum theklongji orunadoi scheme labang kanane tum chini iglo ke damtang labang ke 830 rupees per month labang ke Kelong pon lo lapen nona bangke suri si pen akko pabat pontulo 1250 rupees la an pabat pontulo la se lata non akimile jognun exi pustame nali tumari deng ration card la bangke duwek nangpo laben puthot dotula PPL 50 tangte nali tumla thek tulongji additional support long ponigji subsidy LPG gas lata nali tum subsidy pen thaidam longpo gas nong nali tum long do pulotangte la pen ration card donengji lata subsidy pulotangte nali tum LPG gas nong si gas ador jong si 13 ba 1400 pulotangte nali tum la subsidy ba nali tum la thaided gas thaided pen nali tum ekona long puthot tangka bangke achitim la bangke nali tum ekon long jang ikpo la pen dotula free healthcare bolte la bangke Ayushman card lo mate Ayushman Bharat card lo la bangso ration card dolo pulte labang soccer stamina litum long don ikpo lapen insurance service stamina litum long ikpo jola sonno lapen do tulang nalitum amar dukan shop la sonda do stame ilikar biang long district long bangke avedeta hailang mini stame kapre district long bang lasun amar dukan pududo so dukan long dam stamina litum hoda ration card dolo pulte penan nalitum offer long ponikpo lapen ador kijum pen stame ison sonia hormula bangke nalitum nam long ikpo stame akapre kada adim bangkali lason amar dokan pud lason asantar donangji lapute nalitum long don ikpo the pendotula ASSAM implements one nation one ration card mate ONORC enable access to subsidy grains anywhere in India asila son la hai bangke nalitum dax non bangke la so ration card amen mate dag so scheme amen la bangke kapadopon one nation one ration card pusi padopon rong lo nasinalitum ale ko PPC la ration card dolote Kelongji ma la bangke nalitum chini pot hailo ni puthot nalitum man nang than pachini ponik po sang bangke nalitum aki joilo long ponik po la penon October penate nalitum dal adors tame 6 1 kg long 69 rupees la ane long ikpo la pen chini stamina litum 1 kg along 38 rupees pen long ponik po la pen ingtis tame 1 kg along 10 rupees pen nalitum nam long ikpo nalitum long ponik po la so ali stame la pen nalitum long ration card dolo pulte uruna do ali stame long don ikpo la pen gas tame nalitum gas dong si apply dun pulotante hoda ka ration card nang la pen ration card dong si pidon lo pulte nalitum subsidy ali long pudon ikpo la pen ration card jong se dolo ta Ayushman card stamina itum long don ikpo la pen ration card dolo te free insurance stamina itum long don ikpo la pen amar dokana long dam lo pol na itum hodak eson soni offer la pen ador kijum pen na itum saman hai hui bangke nam long ikpo jolalo se ration card Kedo pen ali bana itum chini po tailo se nan itum long kopi ration card bang se doma AAY ma mate PHH ration card tong Kedo man itum comment box along token pachini gon la pen la an benefit la ration card Kedo Atum Kelong la bang kenali tum ning sama ing sam sema la tanali tum comment box along
tokpen tan pachini gon lapen labangso video nalitum share poni gon share on e polo tang de nona kimi nalitum la comment box long dam de theklong ji dak hype pudui hola hype long nalitum beri gon lapen labangso video pache thangi gon sipini update nangkiwan pila bangkela ancolo la si dome thakme kadu kawi karbitis 2.0 YouTube channel long kelangara do ana phanstami nilhin pen kardom